Bur maath anɛn ŋa̱ny juɔk. Ma i̱ mi̱eer ɔ pär ku gua̱th a yɛl dɛl anɛn anɛn anɛn. Li̱th wac man a käth minä a lɛny mɔ a lɛny mɔ a kal man i̱ mi̱eer i̱ cieen a lɛc dap a ka nɛn in. Sabira. Yi ba math i̱ di tɔr kuny ni yɔk. Lɔwi ki ciɛ than min a cuɔl ɔ biɛlɛ. Dɔɔk kun di ji̱ mɔk a kɔny nyin wuthieni. Da cɔl ma kɔny nyin da cɔl ma guäthi ŋeny. Kä i̱ kɔny i̱ yikɛn. Ki ŋeny yath ŋeny juɔk min a yɔl dɛɛl inɛ. Kɛ dɔɔk i̱ cɔl mɔkni. I̱ ba luäŋ i̱ kɔny a päny i̱ liŋ i̱ poth cɔl. Kɛnɛ cuɔɔr num i̱ piɛc i̱ cuɔɔr. Wu biɛl da kɔny. Gi̱ piny mi nu yu biɛl mi nu tuŋän. Baŋ baŋ. Min lat kɛ nuäärä jäl lɛ baŋ baŋ bäth lɛw lɛw. Gi̱ piny mi nu yu biɛl mi nu tuŋän. Wu biɛl wu nɛn kuɔp a kɔm wu biɛl ɛ social media nɛn. Wu biɛl bɛ rɛ immigration. Wu biɛl ba mak. Wu biɛl a kɛ do̱l ɛmɛ kɛ kuc tiɛŋ do̱l ɛmɛni. Wu biɛl a mak mi̱i̱ri. Wu biɛl a ci piny sijin mi ba sijin mi mi̱i̱ri mi cuɔl a immigration sijin. Laat kɛ wä kɔm kɛ dhi̱i̱ mi gɔn. Kuɔp wä kɔm kɛ dhi̱i̱ mi gɔn. Kɛ lɔŋ wu yiëë ɔl ba yiëë. So dhaa mɛnɛ ba dhaa mi daa kɔny. Ba dhaa mi daa kɔny yi ba luäŋ yiëë kɔny bu gi piny mi nu yi̱k kul kul. Gi piny mi nu yi wu biɛl mi nu buŋän. So yin wär wä cɔl mɔk a kɔny wu thieni. Yi̱ wumɛ kɔny cɔl. Yi̱ wumɛ kɔny cɔl. Wi̱i̱ nu ci ka kɔny cɔl. Kɛ dɔɔk yi̱ group an mɔkni. Yi̱ wu nɛŋ yi̱ kɛ ŋi̱eeny yɛn. Kä jam a dua̱di ben läw wi̱i̱ ki nyal lɛ ni. Nyal lɛ ni a ba lith jam kɔ ben mɔk a gɔk ɛ social media. A ciɛ ni nɛŋ yɛ a nɛŋ yɛ ki duec kamil. Min car 6 a wek a car 6 ben. Wu kɔn ya. Cam da jiɛc kär mi duat i̱ guɔk. Okoni ya kini ya guɛlɛ gua mi nyi yɛ. Okoni ya kini ya guɛlɛ gua mi piny kaŋ. Okoni ya kini ya guɛlɛ gua mi de luak. Okoni ya kini da röth mi da kään wä bi ciöt rath cɔl. Liŋ kɛ dɔɔc yi Sabir dan dha mɛni kuc yi. Dha mɛni ba ciɛ tham ciɛ tham. Ciɛ tham. Benɛ ba yiëë kä lath mi kɛ kul kul ba ciɛ than a kar ciɛ than buŋ dha ma ciɛ than kɛ läm cɔl mi nut diaal wä biɛl. Okoni kini a guɛlɛk kɛ ba ji̱ ma rac ji̱ a guɛlɛk da kääl wäk a köp a ciɛn ya. Ya köp da kuɔp ma köp ɛn raatha röth kuɔŋ wä daak pɛ diet. Wek kä dɔk ya wac wä liŋ i̱ gɛ a kuɔp röth. Di ciɛŋ ɛ la lɛ yɔw mi cäth kɛ ba yɔw kɛ ba maath. Lɛy mi cɔl a kuɛc kä lɛy mi cɔl a wä thon. Gɛ cäth wac kɛ dɔɔc. Kuɔm ni par wä thon kɛ wä thon a köp kɛnɛ kuɛc maath a kɛn a. Kɛn ŋäcni can kɛn lum kit kɔ tar. Kuɛc i̱ cuŋä lith yeth ɛn a. Wä thon ɛ lum kit kɔ tar a di wä lum kit kɔ mar. Kɛn buŋän buŋän buŋän. Wä thon a dɔk lɔk kɛn lum kit kɔ tar. A gök a pɛm kal kɛn lum kit kɔ tar lum kit kɔ mar lum kit kɔ tar lum kit kɔ mar. Rɛth wä bet tim bɔ. Wur boy rath wɔ ŋu. Wä bet bet kuɔŋ wä daak bɛ diet wä bet tim bɔ. Wä thon mɛni cieŋ pɛc kɔ mak yɛ. A pɛc yɛ. Gɛ bäl ni wäl kɛc ni Nyajuɔk a. A yiɛɛr kɛn wi̱i̱ piny. Kɛn a Nyajuɔk kööb kɛn a di. Kɛn muc lum kit kɔ tar. Nyajuɔk yɛ kɛn a lum kit kɔ tar. Dee ba lith wä ku ba lith ba lith ba lith kuɛc yi kööb yɛ tin math yi ba jal pɛm. Asa kuɔth a yiëë röth kɛn lum kit kɔ tar. Wä lum a kɔm i̱ kit kɔ mar a lum ni a kɛny. Kalas. A pɛc yɛ kɛn a wäth kɛ but röth. Röth a nɛŋ yɛ kɛ demand. Demand mani cɔl English a demand. Wä kɔn kɛ Nyajuɔk a i̱ math a wä ba math wä kuɛc ki wun mɛ ŋɛɛny. Wä kuɛc ba jal pɛm. So min di ciaŋ kum kuɛc a cal cɔk ba pɛmɛ ji̱. Röth köök kɛn kuɛc a i̱ min a dhɔk yɛ kɔlɔŋ dɔk yɛ kä yi pɛmɛ ji̱ i̱ ci ka cam yɛ. I̱ ci ka cam yɛ. Kɛ ja liŋ wä thon na wä Sabir kä wä thon ca käth ca bɛt kä wä thon ca käth ca bɛt piöök ca mɛt. Kuany ni dɔŋ i̱ cuŋ kɛny ni. Kuɛc ɛ köök kɛ ja wä thon thon a law kɛ la ba nɛn yɛ. Kuɛc ɛ köök kɛ Nyajuɔk a i̱. Kɔlɔŋ yɛ wä cuk pek piny kɛ timi. Wä ya pec a ki piec bä piec ɛ kɛl ma duat ya piec. A köök kɛ nyɛl thin pek piny. Kuɛc pek piny. Yiër a nyɛk ma thin. Ma cuɔl a Nyakal a kim. Ɛ nyɛ nyɛ röth. A köök kɛ nɛ nyɛ röth a. Kɛnɛ kɛ gul ba mɛy. Lanɛ ma röth yiër a man mi gi. Kɛ gul ba mɛy. Da pa̱a̱r mi ni yut yɔt kɛ ni pa̱a̱r. Da tha̱a̱r mi ba kum kɛ pa̱a̱r. Kɛ ka̱l a tha̱a̱r mɛni. A kɛ kuni Nyakal a kim a tha̱a̱r i̱ ka̱l a kɛnɛ ci piny. A cɛ bɛ piny. Akob kɛ kani bi a kani fi. Kini kal par wok par a kal wok. Kunyi bi a kunyi bi a thari. Akob kini shukran. Nyɛ kɔ puɔc yɛ dee dɔŋ räth dee dɔŋ anɛn gɛ kuec. Räth dee kob kini kuec ay. Kuany mɔk anɛn maath. Mäth. Tiŋ a thari mäth. Kuec ɛ ko̱o̱k ɛn ɛ Nyajuɔk a. Ɛŋɔ ya kiɛt i̱ ti̱ni kɛ lɔŋ i̱ dhɔk ɔ yɛp i̱ ya i̱ ka cam i̱ a ko̱o̱k ɛ nyɛl thin a i̱ nu ko̱o̱p i̱ ya kɛn ɛ dhɔk i̱ ku yɛp i̱ kɛ lɔŋ dhɔk i̱ ba yɛp i̱ ma i̱ ya thɔ. Ki yiku pɛm, yiku pɛm, yiku pɛm. Pɛm ɛn a kiɛt in dee mäth ɛmɔ. A mäth ɛn a ko̱o̱p ɛ kɛn a li̱th in cɔn. Nyɛl ni kɛn a ben ɛn. Wu biɛl mini kɛn a ben ɛn, wu jal bi ciöt mini kɛn a ben ɛn. A yɔl wu thon. Akob adi nu ca kuɔp kɛnɛ Nyajuɔk a lum muc kit kɔ tar. Ya kob adi. Kini yi kob kɛ ŋɛ lum kit kɔ tar. Piɛw kɛ nu min ɛ nu kɛ ca bɛt ɛ adi pemɛ yan buŋän. Bɛnɛ gin a kiɛt in min di cieŋ lɛ gidam. Gɛ nu di kalɛ ji mɔkni. Gɛ bɛt di kalɛ gɛ yap pɛm bä pɛm buŋän mɛ ŋɔ yap yi gɛn. Guɔk ba luäŋ yɛ bɛt a immigration yɛ buŋ wac yɛ buŋ dac yɛ buŋ kal mɛ yɛ kɔ ba luäŋ ɛ kɔny yɛ kɔ ba luäŋ ɛ kɔny wi̱ca pɛm. Kä lɔŋ i̱ yiëë ki pɛm mi kɔn wi̱ca laŋ i̱ di cäŋ wi̱ca pɛm wi̱i̱ di to̱r kunya. Bä dee li di cäŋ ba Independent Day ka America yom mi duɔ̱ɔ̱ŋ. I̱ wumi nyuɔɔl i̱ ji̱ wumi ilith kiri wumi ilith wu biël kiri wuni ilith i̱ yɛ. Nyuɔɔl i̱ di cäŋ bä dee li ki käl i̱ bɛ yan a käl i̱ ki nyɛmɛn wä duk i̱ kithi käl jɛ tuuk i̱ ji̱ ka wajat. Asa i̱ bi la video. Bä lɔ kuɔth dha ma sɛc man. Dha mi yiëë buŋ musulia. Dha mi bɛɛr immigration. Dha mi yiëë buŋ pɛrkɔn. Dha mi yiëë buŋ wec. Dha mi ba mak mi bɛɛr sɛcin. I̱ yɔl America i̱ wä jaak ki 26 sɛnɛ. Aŋɔ piɛmi ki ji̱ mɔk a weth kɛ nɔk zɛdɛ. Aŋɔ piɛmi ki dha mi nɛ bɛɛr immigration ben a köpɛ in. Kini yukuni pɛmɛ ji̱ mɔkni. Ka köpɛ kɛ na kini lum mar. Weth yiëë bäth kɛ lum mar. Ka köpɛ kɛ lum tar. Yiëë kɛ lum tar. Ka köpɛ kɛ lum kua. Yiëë kɛ lum kua. A can ku pɛmɛ in. Lanɛ gi̱ piny mi nu weth kɛ mi nu buŋɔn. I̱ ba cuk pɛmɛ ji̱ ɛ yi buŋ guɔk. I̱ ba cuk pɛmɛ ji̱ ɛ yi buŋ piɛn mi buut i̱. I̱ ba cuk pɛmɛ ji̱ i̱ ba mak immigration. Aŋɔ piɛm ji̱ kin. Liŋ dɔc sabir. Wu biël i̱ kɔ ba luäŋ ɛ kɔny. Yiëë buŋ guɔk, yiëë buŋ guɔc. Nyaguɔŋ nyi nyoth ɛn ɛna. Nyaguɔŋ ni cuɔl a Nyaguɔŋ yɔmi yɛ. Yi ba cuk guɔk wec ipuɔth, yi ba cuk guɔk ki pul taam ipuɔth ka wac yi buŋ guɔc. Ba nya ba can puɔth ka wac dɔɔc nyi wek nya yɔmi yɛ mi thin. Ŋi̱ny mɔk ni yi ba mɛ yi kɔ ba luäŋ ɛ kɔny ɛ kɔny. Di cieŋ a thɔw wi̱i̱ kɔ thɔw dhɛ dee buŋ ilac. Peth yin wä kɔny yɛ. Gin a ji̱ kɛ kuɔp a cieŋ yin a ŋäc nyin ɔ. Lanɛ ba dham mi ti̱ŋ i̱ kɔ gidam cɔl. Wä cam daa kɔny cɔl. Wä cam daa guɔk jam mi dɔɔc läm cɔl. Dee ɛn nyi ti̱ŋ i̱ ji̱ mum thɔɔ. Dhaa nyi thɔw keny mɛɛk ɔ gɔny nyi kääl yiëë nyi kööp ya guɛlɛ kɛ naath dhaan. Dhaa nyi thɔw keny mɛɛk ɔ gɔny nyi kääl yiëë nyi kööp ya guɛlɛ kɛ naath dhaan. Wä ti̱ŋ gɔl a nya dhaa mi ni kä nyi bi̱i̱ kä wä nyi kiɛt. Nyi kiɛt kɛ yin wä biël ɛ ay. Kuɔp a kɔm in ɛn ɛn a. Kɛ pɛth kuɔp wän. A kuɔŋ kiɛt ɛ pecɔɔt. Dhaa ma näk ti̱eŋ pecɔɔt ti̱eŋ paakɛn. Wä jiäŋ ma näk yi̱kɛn. A yut ɛ thuɔr anam kɛn a yut ɛ thuɔr anam. A köp ɛ ji̱ mɔkni kɛ dhäp in mɔkni mɔk yɔl kuni. A yi̱k di mään ka guɛlɛk kɛn dhaa wä nääk ka guɛlɛk. Wä nyiŋ dhaa to̱ŋ yi̱kɛn. Ji̱ ŋäŋ dee dhaa min wä nääk min bä wä jiäŋ. A näk a wun. Dhaa min wä nääk a guɛlɛk kɛn a yi̱k wä nääk a wä rath mɔk parɔm dhaa min näk a kɛn wä rath mɔk parɔm. Nyɛl ni bi̱i̱ ka̱a̱l a wä nyɛl a yi̱k liŋ dɔɔc ji̱ sabir. Nyɛl ni bi̱i̱ ka̱a̱l a wä. Nyɛl a yi̱k wä nääk a wä biɛl i̱ wä nääk a parɔm a bi̱i̱ ka̱a̱l a wä. A ben ɛ la video. A kiɛɛdɛ bä kɛn a cäk kɛ kalam far mi kɔn a kiɛɛdɛ kɛn wä biɛl i̱ ay yan wä nääk. Ɔlɔ dhaa mi ɛ ma thɔw. Kuɔp a kɔm in kɛ bɛ dhier. Nyɛl ni go̱o̱k ɛ jialä ta̱a̱ ni dɔk kɛ dhaa. A dɔɔk i̱ kɛth keet a kɛ tuŋ tuŋ tuŋ. Dhaa ma näk i̱ buɔ̱ny i̱ yɔ liŋ i̱ dɔɔc sabir. Dhaa ma näk i̱ buɔ̱ny i̱ yɔ. Kä ya näk dhaa buɔ̱ny i̱ yɔ. A dɔɔk i̱ nɛn ki thur mi dhaa mɛk ta̱a̱ni a yiŋ social media. Ka dhaa min i̱ kɔ tiŋ i̱ mal a dhaa min a näk i̱ buɔ̱ny. Wä ba parɔm ki ma fɔthɛ mi piny i̱ ka̱a̱ŋ gɛn a kɛ kual diek buɔ̱ny. A näk dhaa min i̱ buɔ̱ny. Ti̱eŋ kula dhaa min i̱ thiɛw gee bi̱i̱. Gee ko̱o̱k wun bi̱i̱ lia̱a̱ i̱ wä kui̱c i̱. Ɔl i̱ nu go̱ny i̱ wä telefon. Thur min a ti̱ŋ i̱ nɛn a. Peth thur mi wäät wän. Dhaa min a nyiŋ wä to̱ŋ i̱ dhaa min i̱ nu thɔɔk wä nu ca yap wäät wän. Yin wä ku cuaak i̱ ka guɛlɛk wä ba guɛlɛk. Wän a ber piny cɔl wä ba guɛlɛk. Kɛ lɔŋ yi̱ dee mään ka guɛlɛk. Kɛ wä kuɔp mɔk jam mɔk jam kɔl wä ku kääl kɛni. A bi̱i̱ bä guɛt ji̱ mɔkni. A bi̱i̱ bä guɛt ji̱ mɔkni. I̱ da ji̱ mɔkni mɔk ŋɛ̈w a guɛlɛk liŋ dɔ̱ i̱ sabir i̱ dual i̱ law ki la̱y mɛni i̱ dual pɛth dhan. Law wec ki kɔn. Yi ba kɔny yi ca thɔ yi buk gibic mɔ kɔny yi pulukul. Tari bä munu ci ŋɔ kädɛ munu buŋän. Dɔɔk kɛ nya kɔn yuk thieen cɔl mɔ ka kɔn nyin kä Nut. Dɔɔk yi̱k ɛn yuk ŋɛw yi̱k ɛ yɛn yuk go̱o̱k yi̱k ɛ Gambɛl. Lan yuk mɔ kɔn cɔl. Yi̱n ɛ go̱o̱k i̱ yuth ɛ nyɛli. Nyɛli kɛ lat. Dha mɛk a dɔɔk mut inam. Dha mi piny ika̱a̱ŋ. A mut inam. Ɔla guɛlɛk mi nut ɛ kɛni. Ɔla dha mi nut ɛ kɛni. Tieŋ ku la dha mini gee bi wä kɛn dha wäär wä mut. Wä ci ya yap wäär wän. A cɔl a kɛ yap wäär kɛn. Cɔl a kɛ yap wäär kɛn. Kɛn a yot wäär kɛn. Jiɛ puɔ̱c kɛ jiɔk kɛn juɔk nut diɛ. Wi̱i̱ dha mini kith yiëë bɛ kuny. Ka nya min a yot yiëë bä ɛ dɔ̱ŋ baŋ ic. Par kɔ tɛk ɛ kuny yiëë. Dha mini kuny. Kɛ nya wä mi kuny ni ya. Dha mini ku luny ben ta̱a̱ni. Ki thur mi dha. Dha ma wum cam ic. A kälɛ social media. Kɛn dha mini wun naak a guɛlɛk. I̱ dha mini wun naak a guɛlɛk. I̱ dha mini wun naak a guɛlɛk. Jiɛ kut ben, jiɛ kut ben. Lanɛ wum kiɛt kɛ tir. Ka thuɔr mɔk a tiŋ kɛ yuk tiŋ. I̱ te rɛy ciek nu puɔ̱ny i̱ li̱th i̱ tiŋ ka thuɔr mɔk jiɛ social media. Wä kuny nu puɔ̱ny i̱ li̱th i̱ tiŋ thur mi dha. Yi ba cuk ben media kɛ ni tiŋ a thuɔr mɔk jiɛ. Ki jam mɔ ba jam piɛt. A te däkäl nafsa fi jarima. Ki ji̱ mɔ kälni. A dhäl liŋ. Social ba liŋ. A wäth a wi̱i̱ dhɛri. Anɛn. Ya kut kut a wee a wi̱i̱ yi̱ wän ki kuɔk a kuɔp rɛth kuɔŋ kɛ ji̱ ku ko̱o̱k kä dha ji̱ ku pem kä dha mi ber sijin. Dha mi yi buŋ faida. Dha mi yi buŋ thin mi pith yee, dha mi yi buŋ dhac, dha mi kuc kɔl kɛ yakɛny, dha mi yi buŋ wɛc a ŋɔ piɛm kä dha mi nɛ mi nɛ ni. Ji̱ mɔk a ber kɛ America kɛ wun piay a wi̱c dha bikɛl. Piay a wi̱c dha bikɛl. Kuɔp rɛth liŋ yi wä kut kut wä wee wän. Akɛth akɛ ti̱ŋ ki thur mi dha mi ni. Media mi luak a luny ben mɛy kɛ wä kääl. Mɛy kɛ kääl mɛy kɛ lo̱o̱ny ni cil kädɛ. Mɛy kɛ dha ji̱ ben lo̱o̱ny nyan ikun ka li̱th nyɛl kua ɔ mɛy kɛ lo̱o̱ny ziɛɛr mɛy kɛ ba ciɛɛn. Kɛ ca li̱th kɛ thur mɛni a bi yɔk i̱ yɔl ma mɛk yi wuɔɔr kɛn a pɔŋ ɔ kääl mɛy a kiw kɛ dam cɔl a kiw kɛ kiw ma rac i̱ a mɛn a kiw nɔ yi ti̱ŋ a yi ti̱ŋ a dha mom thɔ yi ti̱ŋ a ji̱ mi thɔ kɛ thiɛŋ. Ɛ mi yi ba luny i̱ ŋi̱n thiɛw. Ɛn mi ba luny iŋin ji̱ mɔk a ti̱ŋ i̱ keth cäŋ ma yi̱k da käl kɛn. Ɛn mi ba luny iŋin a kiw kiw mi rac cɛ a kɔny ki cɔl a dɔny a da kɔny yɔk cɛ a mɛy ba kiɛl a ba ŋɔ ti̱ŋ mɛy kɔn a thuɔr mɔk ni gääc i̱ wän. Gääc i̱ media mi luak gääc i̱ yɛ wä kɛ kɛ dam mi wä wɛy. Asa ɛn a dɔk i̱ ben wä kän thur mi na thur ŋɛn thur mi na ti̱ŋ a cäŋ yɛn a peth thur mi. Peth thur mi. Ba thur mi dha mɛk a kööp a yua. Kä lath ma juɔk a cuɔ̱c mal kä piny dɔɔciɛ. Ya yep kini ya yɔw jiɛth i̱ baŋ Jesus. Ya yep kini ya yɔw jiɛth i̱ baŋ Jesus. Ya yep kini ya yɔw jiɛth i̱ baŋ Jesus. Yɔw jiɛth i̱ baŋ yɔ ba dɔk yɔ ba dɔk cɛ nɔ. Mɛ da̱ŋ ɔ di cieŋ wä yɛl anɔ. Aleluya. Mɛ da̱ŋ ɔ di cieŋ wä yɛl anɔ. Mɛ da̱ŋ ɔ di cieŋ wä yɛl anɔ. Yɔw cäth i̱ baŋ yɛ ba dɔɔk yɛ ba dɔɔk cɛn. A ta̱ŋ a cuɔc mal kä piny ki käc ben a ta̱ŋ dɔɔc mier kɛ cäŋ ben. Wä biël a thap a ta̱ŋ a go̱o̱k a warɔth a juɔk. Bä däl wä ti̱ŋ ka thuɔɔr mɔk ji̱ mɔk a kiɛl i̱ ben. Cam da kuny cam da tiɛny a guɛlɛk cam da tiɛny cɔl. Anɛŋ juɔk ki dhaa kɛl dhaa mini ba yin. Anɛŋ juɔk ki dhaa kɛl dhaa mini ba yin thabir. Wä biël a bi la bi dee wä thur mi tiŋ mal. Wä thur mini bɛ thur mi thur mini bɛ lɔŋ bɛ li̱th mini a tiŋ dhaa rɛ bɛ thur mi ba thur mi ba dhaa mɔ taban asa yi köp a lɛɛbi. Yɛn thur mini gok igäwen. Kɛ lɔŋ kɛ lɔŋ kɛ lɔŋ a yin a köp wä biël kɛ thur mi tiŋ mal ma yin wä biël ben wä ba mujrimin. Wä ba kur ben. Lan thur mi la tiŋ wä biël ba thur mi dam mi ba taban taban. Wi̱i̱ bi ca kuɔp kɛ lɛɛp di cäŋ cɔl a ŋäŋ i̱ dam mi na käl wä biël da thɔɔ wɛn i̱ kɔp lɛɛp wɛn. Wä cäŋ ba yɔw bäth. Wä biël a bi wä ki thur dam mi ba taban dam mi ci wä ŋɛl ɔ riath. Wä kɔn i̱ kɛn cɔl a i̱ kɛ wä la ya pɛth cɔl a ci kɛ kɔp a sɛthin a kɔp a ji̱ mɔk a luk baŋ ɔ social media. Kɛn wä ji̱ mɔk a luk baŋ a social media. Yan wä pɛny kuɛc iŋi̱eeny yiwun. Bi na kuɔk a kuɔp yi liŋ a dɔc thabir wä ji̱ mɔk a luk baŋ a mɔk a luk baŋ ɔnɔ ba kawajat. Gɛ ba liŋ dhɔ cɔl gɛ ba liŋ dhɔ buny ba buny ba cɔl ba mɔk. Ji̱ mɔk a cɔl a follower anɛna kä beth ji̱ mɔk i̱. Ji̱ mɔk ni cɔl a follower a yɛl kɛ nyɛ ba 50,000 de kä beth ji̱ mɔk a kä kuc i̱ yɛ. Ka ko̱o̱p a gi piny la video ni mi ka ko̱o̱p a thɛ ki ca ben bɛ liŋ ka wun kɛ liŋ ba den ki ca dhuth kɛc kä kuc i̱ yɛ kɛc bɛ ri kɛn kä beth ji̱ mɔk a lakin i̱ nyɔw dheeŋ ni. Ka nɛn ŋä dhieth ɛ dee kä luk a baŋ lo kɔn i̱ ba ji̱ mɔk kɔn. A bi jɛ ji̱ thɔk wac man jɛ nyɔk kɛ ri ji̱ thɔk wac man jɛ a kɛ bɛ kuɛc i̱ ŋeny. Social media. Ya kuan a ya buŋ ŋeny. A tha dhan wumä da kɔny wä kɛ nyi kuny ji̱ ba gin mä dɔɔc wä juɔk wä kɔn i̱ ŋan nyi kuny nyi gieth ya. Dee yan kɔn lɔŋ biɛ di bi da ŋi̱eec di ben inun ya dee guɔk ya. Ya goc a messenger liŋ kuɔm ni dɔc thabir ya goc a messenger. Da gi piny mä nu ya mä nut buŋɔn. Kɛ la lithi i̱ gin a cuɔl a diktor wä kuny mɛn i̱ ba opportunity ba wi̱i̱ ba yɔw min a gɔk i̱ dämärɔ. Yɔw min a gɔk i̱ dämärɔ yɔw dɛ. Ba putun de i̱ siasa. Ba putun de i̱ siasa ba cuk i̱ wee kul kul. Aywa. A ben i̱ ji̱ ka ti̱ŋ i̱ wee cäm i̱ da ŋi̱eny wi̱i̱ da cɔl i̱ tiɛɛny wi̱i̱ nɛŋ i̱ juɔk kä da̱a̱ kɛl anɛn mi ti̱ŋ i̱ mal i̱ piɛn. Ku yi BBQ nyi ma yi BBQ social media yi da kuac ŋi̱ny yi ji̱. Da̱a̱ kɛl kɔlɔŋ ba luäŋ i̱ ti̱ŋ ben a ji̱n a kuɔp yɛ liŋ dɔ̱c wär wa. Bäth yin a cik kɔp ba yin a cik cuaak kɛn da̱a̱ kɛl. Yi ba cuk ben ni da̱a̱ ti̱ŋ i̱ social media yin i̱ ti̱ŋ i̱ ji̱ mum tɔɔk kɛ jiɛŋ. Anɛn yi nɛŋ a ta̱ŋ kä da̱a̱ kɛl mä ti̱ŋ i̱ mal i̱ piɛn yi rit kɔlɔŋ ba ŋa̱n jal i̱ diɛ. Yio̱n i̱ ca ben mi kɔp cɔl kɛn i̱ yɛ buŋ ŋi̱ny. Yia ben bä kop Junubin ben kɛ yia buŋ ŋi̱eny. Kɔlɔŋ yia di ben di yia da ŋi̱eny. Damɛ ni dee kɔny yia. Wi̱i̱ dee kiɛri kɛ ciaŋ kɛ yi buŋ ŋi̱eny yi ba liŋ. You can a kɛny ki ŋi̱eny yi yɔl a sijil. You can a kɛny ki ŋi̱eny yi yɔl a sijil. Yinu yiëë do̱l amɛni. Kuci kɔlɔŋ yi ciɛ dhuk do̱l amɛni. Gɛ dhiɛ mi nu ci a kɔm. Ba wun fia gɛ dhiɛ mi. Kɛ London ba wun fia. Wun fia. Yi makɛ wun yɔw a sabat ka yi wun däk. Gɛ dhiɛ ba wun fia. I̱ berɛ immigration kɛni. Da̱a̱ mi luŋ i̱ kɔny mɛn buɔ̱ŋɔn. So a mɛn a cuk rum kini da̱a̱ wä cuk i̱ kɔny. Ma cɛn i̱ bɛ dhol bilit i̱ da̱a̱ ben social media i̱ kɔn cam da̱a̱ yit ki cabi i̱ da̱a̱ yit i̱ ji̱ mi cɛth ba ŋɔn i̱ kɔ dua̱a̱ dee guɔk i̱ ba famous. Wä gin a cuɔl a famous dee. Gin a cuɔl a famous dee ki English da̱a̱ peth gin mi nyi muc da̱a̱n ba gin mi nyi muc juɔk. Yɔw kuny a ben kɛ ba famous dee ciaŋ peth da̱a̱ kɛl a dhuɔth ba juɔk a tiŋ i̱ mal. Ka li ni tha yia buŋ TikTok a kɔn. Ka kɛ di TikTok ben de video mɔ kɔ gok share Junubin ben. Gɛn a liŋ jäŋ gɛn a liŋ nua. Path yɛn a käl kɛn. Gɛ kɛ la juɔk. Ki ji̱ mɔ ka käl kɛn. Ya nu tiŋ a mal ya kɛɛrɛ ya tiŋ mal a juɔk. O ben a giŋ ni ram piö ɣɔn. Cam da ben cɔl yu tiŋ mal cɔl. A luth o yɛ o mac di cia. Dee path yɛn a ji̱ kɔp kɛn yi ku kɔny. Kuɔp a dɔk ɛ ben yieth a ba dham a bilit a kar dham a bilit ben bi yi ta̱a̱ni. Lanɛ gi̱th a bäth ba kɛn kɔny yi daa kɔny gi̱n a ba gi̱th a bäth yi daa kɔny yi kɔn yi kɛ yi kɔn kɔn yi kɔny yi yɛ. Buŋ kuɔp bi gi̱ ma daa kɔm yi kɔny yi yɛ ɔl yuk ba luäŋ yi yɛ kɔny wä mi yi kuɔk kɛ ba yi ba luäŋ yi yɛ kɔny. Yi ba luäŋ yɛ kɔny ka duɔk yi la ta̱a̱n yi dɔk ɛ käl ila video a yi bi bä kuɔp kuɔp a kɔm inɛ. Yi gok yi warath. Lanɛ yiw mɛ kɔny cɔl gabal gidɛ. Da cɔl mɛ kɔny mɛ kɔny online. Cɔl mɛ nut i group-at mɛ kɔny in. Cɔl mɔ ni ka neen ka thɛk in dee nyɛl ikɛ that i dɔk kɛ UBL ta̱a̱n wi̱i̱ ci ka kɔny yi wän. A kän ni mɛ ci la mɛ duɔ̱ŋ a thɛ. Yi ba cuk kɔn ta̱a̱n ɛ thɛ yi yut ɛ thɛ yi ba mujrim. Yi ni kɛ yi ŋa̱a̱n ni go̱o̱r ji̱ kɛ kɔny in. Yi ni kɛ yi ŋa̱a̱n ji̱ ya guɔk guɔk mɛ tɛɛk kä pɛri. Da cɔl mɛ go̱o̱k guɔk mɛ tɛɛk kä pɛri yi dɔk kɛ that yi kɛ yi dhamɛni. Ji̱ mɛ kɔny kɔny yi thieen kɛ wi̱i̱ yi. Mɛni cɔl a wɛn a wɛn kä thi cɔl. Mɛni cɔl a kɔɔk kä thi cɔl. Da ɛn a cik kɔk. A cik a kɔk kɛ yini biël ɛ ay. Cɔl ba luäŋ yi kɔny ben ba kɔny dhamɛn ɛ kɛɛk yi kɛɛk bäth kɔny dhamɛn a käl juɔk ɛn ɛna. Kɔny. A ca ni kööp yi ba ŋa̱n jal. Yi pany juɔk a thak dhamɛn kɔny yi dhamɛn dhil yi kɔny thɔŋ ɔ kɔm. Bi lɛ gin a cik kuɔk so yin wär wa law yi law yi ki dhamɛn ni. Dhamɛn ni. Kuc wä ki jam a kɔm yɛ. Ɔlɔ ma indu hadaf ka yuni social media ay. Sur mi ŋa̱n bɛk a tiŋ yɛ wä kööp yi sur gi bin mi käl bi cuk ki dee mi nut buŋän. Gi piny mä käl wi̱c mi nut buŋɔ malum mi nut buŋɔ. Yɛ ma yikɛ ko̱o̱p yɛ ben jɛ dhäl a ko̱o̱p a ciɛ ni a mak pac. Tiger mi dee cɛ wä gɔɔc a guɛlɛk la di cieŋ duee thum a guɛlɛk ni wä gɔɔc yikɛ. A guɛlɛk ni wä gɔɔc yikɛ kɛ a yiäär ɛ kun ithade a ciɛ ni ca guɔk itɔ wula ji̱ ca nyɔk ji̱ ca guɔk ni li ka lɛŋ wi̱c kɛ ila video. A ko̱o̱p a kalas gi a kuɔp rɛth kuɔŋ kɛ far yia kɛ wuny pɛm kɛ ila imɔkni. Kɛ ba path cukul. Dämän mi ku wek in i̱ pɛmɛ kɔn a wek a kop a ciɛn ya kɛ ni na kɛ lɔŋ i̱ da gɔl a gɔl a kɛ kɛ gɔl a gɔl a. Kɛ lɔŋ i̱ da ciɛt a gɔl a kɛ ciɛt a gɔl a kɛ lɔŋ i̱ da guɔk jiɛc gär thok kɛ guɔk jiɛc gär kɛ lɔŋ i̱ da guɔk rääth gär kɛ guɔk rääth gär. Kop a kop räth kuɔŋ wi̱ny pɛmɛ ni weth i̱ yiëë bäth kɛ guɔk kɛn guɔk yɛ da ciɛt räth a kɛ ciɛt räth. Yɛ da guɔk a gɔl a mi a kɛp a guɔk a gɔl a mi i̱ da ciɛt peny ka̱a̱ŋ kɛp a ciɛt peny ka̱a̱ŋ i̱ da ciɛt ni yiëë a kɛp a ciɛt ni yiëë. A thakä na lith ɣän ɛ buŋ da a wi̱i̱ wä kuni wä kɔmɛ kuɔp Junub Sudan. A dɔ̱ŋ kuni ba a kääl kɛ yïn a thädɛ. Yïn a ba victim mi gɔaa thädɛ. So yïn Thabir ba nyɛl ni a cik kɔp kɛnɛ yï kɔny.